Programm fortführen, womit wir letzte Woche angefangen hatten. Merci beaucoup pour votre fidélité. Danke für eure Treue. Et nous vous demandons de partager le live. Und wir laden euch erneut den Link zu teilen. Nous sommes en direct Wir sind live et vous pouvez aussi appeler. und ihr könnt auch live Le anrufen. numéro est là Die Nummer steht zur devant votre Verfügung ordinateur. vor eurem PC. Vous pouvez utiliser cela pour appeler. Das könnt ihr nutzen, um anzurufen. Appelez seulement sur WhatsApp, soit vous pouvez nous écrire Ihr sur könnt WhatsApp. auf WhatsApp anrufen oder uns dann anschreiben. Bon, avant de commencer, partagez d'abord. Bevor dass wir loslegen, lade ich euch den Link weiter Et zu je veux teilen. d'abord rappeler le numéro pour tous ceux qui doivent appeler. Und ich möchte alle an die Nummer erinnern, für alle, die anrufen wollen. C'est ceux qui sont en Allemagne, Für all diejenigen, die in Deutschland sind, c'est 015 ist es 015 90 90 19 19 64 64 841. 841. Pour ceux qui ne sont pas en Allemagne, Für all diejenigen, die außerhalb Deutschlands sind, plus 49 plus 49 159 159 01 01 96 96, ainsi que 841. also 48 und dann 41. Voilà, vous pouvez seulement nous appeler sur WhatsApp Ihr ou könnt nous auf écrire. WhatsApp anrufen oder einfach schreiben. Nous vous demandons d'abord de partager, Bitte teilt den Link, partager le live teilt den Link für, pour que für les gens diese puissent Live, avoir l'accès damit Leute Zugang de haben, suivre le programme. dieses Programm zu. Merci beaucoup pour tout et chacun. Wir danken euch im mächtigen Namen Jesus. Nous avions dit que le thème que nous sommes en train de parler, Wir sagten, das Thema, worüber wir heute sprechen, la délivrance sur le réclamation. lautet die Befreiung von Reklamationen. La délivrance sur le réclamation. Die Befreiung von Reklamationen. C'est ça que le thème nous avions commencé depuis la semaine passée. Das ist das Thema, womit wir schon seit letzter Woche angefangen haben. Nous avons 30 minutes d'exhortation ou d'enseignement, Wir werden 30 Minuten Zeit einfach lehren. ainsi que nous avons au moins 15 minutes pour les appels. Vous pouvez appeler en direct. Und dann könnt ihr uns live 15 Minuten lang anrufen Ou vous pouvez nous écrire oder schreiben sur le numéro WhatsApp. auf unsere WhatsApp-Nummer. Voilà, nous allons prier pour commencer notre programme. Jetzt wollen wir beten und mit dem Programm starten. Seigneur, nous te disons grandement merci ce soir, Herr, wir sagen dir einen riesigen Dank heute Abend, que tu nous as permis d'être encore là. weil du es ermöglicht hast, dass wir heute wieder hier sind. Seigneur, nous sommes à ta disposition. Vater, wir stehen dir zur Verfügung. Nous prions que Dieu de gloire, tu puisses nous communiquer quelque chose que tu as prévu pour nous ce soir. Und wir beten, Herr der Herrlichkeit, dass du uns etwas vermittelt, was du für uns vorbereitet hattest. Que toute personne qui serait connectée à ce moment Alle Leute, die sich verbinden werden, témoigne que tu es Dieu. sie sollten Zeugnis geben, dass du Gott Dans le bist. nom puissant de Jésus. Im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà, nous avions commencé sur cet enseignement sur la réclamation Wir hatten mit dieser Lehre angefangen über das Thema Reklamationen depuis la semaine passée. schon seit letzter Woche. C'est vrai que nous avions dit la semaine passée, Letzte Woche sagten wir schon, la réclamation, c'est l'action de réclamer. dass die Reklamation impliziert, dass etwas zurückgenommen wird. C'est revendiquer quelque chose. Es impliziert, dass jemand seine Rechte auf eine Sache oder auf eine Person haben will. Et nous avons parlé plusieurs formes de réclamation. Und wir sprachen auch über mehrere Formen von Reklamationen. Nous avons parlé plusieurs formes de réclamation. Wir sprachen über mehrere Formen von Reklamationen. Nous avons dit, nous avons deux sortes de réclamations. Wir sagten, wir haben zwei Formen von Reklamationen. Et aujourd'hui, maintenant, nous allons continuer. Und wir wollen heute fortführen, On s'est limité le but de réclamation. denn wir hatten oft gehört bei den Zielen von Reklamationen. Nous avons dit que le but de réclamation, c'est faire retarder. Wir sagten, das Ziel von Reklamationen ist es, eine Verspätung zu verursachen. Voilà. Aujourd'hui, maintenant, nous allons parler
des causes de réclamation. Und heute wollen wir über die Quelle von Reklamationen sprechen. Qu'est-ce qui est à la base de ces réclamations? Was sind denn die Quelle von Reklamationen? Ou le source des réclamations? Was sind denn die Quelle von Reklamationen? Nous allons lire dans la Bible, Wir lesen in der Bibel dans Job, le chapitre 1er, das Buch von Job, Kapitel 1, à partir de versets 8 à 11. vom Vers 8 zu 11. Voilà, Genau. Job, chapitre 1er, Job, Kapitel 1, le verset 8 à 11. Vers 8 zu 11. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Et Satan répondit à l'Éternel, est-ce que d'une manière désintéressée que Job craint Dieu, ne l'a-t-il pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui? Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Mais étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient, et suis-je sûr qu'il te maudit en face. Parole de l'Éternel. Amen. Ich lese in Job Kapitel 1, Vers 8 zu 11. Da sprach der Herr zum Satan, hast du meinen Knecht Job beachtet, denn seinesgleichen gibt es nicht auf Erden, einen so unterdeligen und rechtschaffenen Mann, der Gott fürchtet und das Böse meidet. Da der Satan aber antwortete dem Herrn und sprach, ist Job umsonst gottesfürchtig? Hast du nicht ihn und sein Haus und alles, was er hat, ringsum eingehegt? Das Werk seiner Hände hast du gesegnet, und seine Herden breiten sich im Land aus. Aber strecke doch einmal deine Hand aus und taste alles an, was er hat. Lass sehen, ob er dir dann nicht ins Angesicht absagen wird. Amen. Voilà, je bénis le Seigneur pour sa parole. Ich segne der Herr für sein Wort. Voilà, la délivrance sur le Die réclamation. Befreiung von Reklamationen. Ici, nous sommes en train de parler des causes de réclamation. Hier sprechen wir über die Quelle von Reklamationen. Nous allons énumérer quelques causes qui peuvent être à la base de réclamation dans ta vie. Und wir wollen jetzt ein paar Quellen nennen, die wirklich Reklamationen in deinem Leben verursachen können. Première cause de réclamation, Als allererste Quelle, c'est la réclamation du diable. als allererste Quelle ist der Teufel. Cela veut dire la réclamation du diable dans ta vie. Es heißt, der Teufel kommt in deinem Leben und der reklamiert dein Leben. Le diable vient réclamer les plans de Dieu dans ta vie. Kommt, gegen den Pläne Gottes zu stehen. Ici, nous voyons Job. Hier sehen wir Job. On parle de l'histoire de Job, c'était un homme intègre. Wir reden über die Geschichte Job, der war fromm. Un homme qui craignait Dieu, Der war gottesfürchtig. qui fuyait le mal. Der meidete das Böse. Et il était béni. Und er war gesegnet. Il avait plusieurs enfants. Der hatte mehrere Kinder. Il avait plusieurs biens. Er hatte mehrere Besitzer. Il avait même des employés. Er hatte sogar Diener. Mais il était intègre. Und er war weiterhin fromm. Job était calme dans sa famille. Job war ruhig in seiner Il Familie. progressait dans tout ce qu'il faisait. Er ging voran in all dem, was er unternahm. Il était spirituellement prospère, Geistlich gesehen ging es ihm gut. physiquement prospère, Physisch gesehen ging es ihm gut. et dans sa famille, il était prospère. Und in seiner Familie ging es ihm auch gut. Alors la paix de Job n'arrangeait pas le diable. Und dieser Frieden von Job hat den Teufel gestört. Tandis que le diable faisait le tour chaque fois dans la vie, il voyait Job, le diable n'était pas calme. Und immer wieder, als der Teufel in der Erde war und sich das Leben von Menschen angeschaut hat, er hat gesehen, wie Job ruhig war und er war nicht zufrieden. Tandis qu'il voyait la famille de Job tranquille, le diable n'était pas tranquille. Als der Teufel sah, dass die Familie von Job ruhig war, war er nicht damit zufrieden. Tandis que le diable te voit tranquille, il n'est pas calme. Wenn der Teufel sieht, dass du ruhig bist, hat er denn keine Ruhe. Le plan de Dieu dans ta vie Die Pläne Gottes in deinem Leben, n'arrange jamais le diable. die
sie machen den Teufel nicht zufrieden. Le diable te combat à cause du plan de Dieu. Der Teufel bekämpft dich aufgrund der Pläne Gottes. Voilà pourquoi il est venu vers Dieu. Weswegen kam zu Gott Dieu lui a posé une question. und Gott stellte ihm eine Frage. Satan, d'où viens-tu? Satan, woher kommst du Il dit, je denn? viens sillonner la terre. Sagte, ich war auf die Erde. C'est comme ça que le Seigneur lui pose la question. Und so fragte ihm der Herr, As-tu remarqué mon fils Job? hast du meinen Sohn Job beachtet? Personne n'est comme lui. Keiner ist ihm vergleichbar. Dieu témoignait son fils. Gott gab ein Zeugnis über seinen Oh, Sohn. je viens prier pour toi Und ce ich soir. bete für dich heute Abend, Que le Seigneur témoigne de toi à plusieurs personnes. dass Gott auch Zeugnis über dich geben kann an mehrere Personen. Écoute la réponse du diable. Hört die Antwort des Teufels Le an. Satan dit au Seigneur, Der Satan sagte zu dem Herrn, est-ce que c'est d'une manière désintéressée que Job te sert? ist es umsonst, dass Job dich dient? Il dit, tu l'as béni. Sagte, du hast ihn gesegnet. Tu as conçu une muraille de protection contre lui. Du hast eine Mauer des Schutzes rings ihn gebaut. Tu as protégé sa famille. Du hast seine Familie Tu as geschützt. protégé ses biens. Du hast seine Besitzer geschützt. Écoute, Hör zu. le diable réclamait dans la vie de Job plusieurs dimensions. Der Teufel kam, mehrere Dimensionen im Leben von Job zu Il reklamieren. réclame la vie de Job. Der reklamiert das Leben Job Il réclame la zuerst. famille de Job. Der reklamiert die Familie von Et il Job. réclame le bien de Job. Und er reklamiert auch die Besitzer von Quand le Job. diable te réclame toi, il ne parvient pas, il réclame ta famille. Wenn der Teufel versucht, dich zu reklamieren und es nicht hinkriegt, dann geht er bei deiner Familie. Quand il ne parvient pas pour ta famille, il réclame tes biens. Schafft er das nicht, deine Familie zu reklamieren, dann geht er zu deinen Besitzer, Ton travail, deine ton Arbeitsstelle, mariage, deine Ehe, tes études, dein Studium. il n'a pas pu t'avoir. Hat es nicht geschafft, seine Alors Hand auf dich maintenant, zu il veut réclamer legen. ta famille. Und er versucht jetzt mal deine Familie zu Je viens prier reklamieren. pour toi. Aber ich bete für dich. Quel que soit ce que le diable réclame sur toi, Egal was der Teufel in deinem Leben reklamiert, il n'aura rien. der wird nichts haben. Ni toi, Weder dich, ni ta famille. noch deine ni ton bien. Familie und weder deine Besitzer. Nous ne voyons pas ici Job a ouvert une porte quelque part. Wir sehen nicht hier, wo Job ein Tür irgendwo aufgemacht hat. Premier cause de réclamation, Als allererste Quelle der Reklamation c'est le diable qui combat, qui réclame le plan de Dieu contre ta vie. ist es der Teufel, der gegen alle Pläne Gottes für dein Leben kämpft. Il se lève contre toi Steht gegen dir à cause du projet de Dieu. aufgrund den Pläne Gottes für dich. Ça, c'est la première cause Das ist die erste Quelle de réclamation. von Reklamationen. Deuxième cause de Als réclamation. zweite Quelle der Reklamationen, D'abord, dans la première cause, also in der ersten Quelle, si le diable réclame ta vie à cause du projet de Dieu, wenn der Teufel dein Leben reklamiert aufgrund den Pläne Gottes, n'abandonne pas. solltest du nicht Sois ferme. aufgeben. Du solltest stark Celui qui bleiben. est avec toi, Derjenige, der mit dir il te ist, délivrera du diable der et Satan. wird dir von dem Teufel Satan befreien. Deuxième cause de réclamation, Als zweite Quelle der Reklamation, c'est le péché. das ist die Sünde. Le péché. Die Sünde. Le péché est parmi les causes de réclamation de Satan dans ta vie. Die Sünde zählt unter der Quelle, was der Teufel nutzen kann, dein Leben zu Le reklamieren. péché est une grande porte que vous ouvrez Die Sünde ist eine riesige Tür, die ihr aufmacht à l'ennemi pour vous réclamer. zu dem Teufel, euch zu reklamieren. Le péché, c'est une grande opportunité que tu donnes au Satan. Die Sünde ist eine große Gelegenheit, die du dem Feind gibst. Lorsque tu pêches, Wenn du sündigst, tu donnes l'opportunité au diable. gibst du dem Feind die Gelegenheit Et c'est comme ça qu'il va commencer à réclamer ta vie. und so wird anfangen, dein Leben zu Parce qu'il a des reklamieren. références. Denn hat jetzt Referenzen. Parce qu'il a ses biens sur toi. Hat jetzt Rechte auf dich. Nous allons lire ça dans la Bible. Das lesen wir Dans 2 Samuel chapitre
12, le verset 12. 2 Samuel Kapitel 12, Vers 12. Premier cause de réclamation, je dis que le Satan qui combat les plans de Dieu dans ta vie. Als allererste der Reklamation habe ich es erwähnt, der Teufel, der die Pläne Gottes in deinem Leben bekämpft. Deuxième cause de réclamation, Zweite Quelle der c'est Reklamation, ce que je dis que c'est le péché. die Sünde. 2 Samuel chapitre 12, 2 Samuel Kapitel 12, le verset 12. Vers 12. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt Folgendes. Car tu as agi en secret, et moi je ferai cela en présence de tout Israël et à la face du soleil. 2 Samuel 12, 12. Denn du hast es heimlich getan, ich aber will diese Sache vor ganz Israel und am helllichten Tag tun. Ici, on est en train de parler du roi David. Hier geht es um den König David. Le roi David qui était tombé dans le péché. Der König David, der in die Sünde gefallen ist. Il a commis l'adultère en prenant la femme de son général. Der hat Ehebruch gemacht, indem mit der Ehefrau sein General irgendwie Geschlechtsverkehrt hatte. Et jusqu'à ce que même le général était mort. Bis zu dem Punkt, dass sein General verstorben ist. C'est comme ça qu'après avoir commis cet adultère, Und nachdem diesen Ehebruch gemacht hatte, il a ouvert une grande porte au hat Satan. eine große Türe zu dem Teufel aufgemacht. Le Satan a eu l'opportunité. Der Teufel hat die Gelegenheit gehabt. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des crains Herrn, le Seigneur. fürchte der Le Herr. diable cherche seulement une occasion qui vient de toi pour chercher à t'attaquer. Der Teufel sucht nur eine Gelegenheit, die von dir kommen wird, um dich anzugreifen. David était un homme puissant David war ein mächtiger Mann, qui a renversé Goliath. der wirklich den Sieg gehabt hatte über Goliath. À travers lui, Saoul a été renversé. Dank ihm wurde Saul besiegt. Et alors le diable n'était pas content de tous ses Und der exploits. Teufel war nicht zufrieden mit all diesen Erfolgen. Quand le Satan regardait l'élévation de David, Und als Satan die Erhebung David betrachtete, il n'était pas content. war er überhaupt nicht zufrieden. Il cherchait un moyen de le faire Er descendre. suchte einen Weg, um ihn wirklich Il cherchait un runterzubringen. moyen d'humilier David. Er suchte einen Weg, um ihn zu erniedrigen. Il a compris qu'avec la guerre, ça n'est pas Und possible. er verstand, mit dem Krieg werde ich es nicht schaffen. Mais il a utilisé une stratégie. Aber er hat eine Strategie C'est la genutzt. chair, Das war sein le Fleisch. désir de la chair. Die Wünsche, die Begier des Fleisches. Ne donne pas l'opportunité au Satan de te réclamer. Gib dem Teufel keine Gelegenheit, dich zu reklamieren. David a donné l'opportunité au diable. David hat dem Teufel eine Gelegenheit gegeben. Il est allé tomber avec la femme de son général. Ging und sündigte mit der Ehefrau sein General. L'impudicité Hat Unzug gemacht. a renversé David. Und dadurch ist besiegt worden. Il est allé coucher avec la femme de son général. Hat Geschlechtsverkehr gehabt mit der Ehefrau seines Le péché de 5 minutes Die Sünde, die 5 Minuten a ouvert dauert, une grande porte. hat eine riesige Türe Le diable aufgetan. est entré dans la vie de Und David, so ist der Teufel im Leben von David dans la maison de eingetreten. David. Im Haus von David. Regarde ce que le Seigneur dit à David. Schau, was der Herr zum David sagte. Toi, tu as commis le péché en secret. Du hast es in der Verborgene gemacht. Tu as commis cela en secret. Du hast es heimlich getan. Tu as agi en secret. Du hast es in Dunkelheit Mais getan. moi maintenant, Dieu, Aber ich, der Herr, je ferai cela en présence de tout werde Israël. ich es vor ganzem Israel tun. Je vais exposer ton péché. Ich werde deine Sünde ins Licht bringen. Faites attention à ce que tu fais en secret qui est mauvais. Achtet auf dem, was du tust im Verborgenen, was schlecht ist. Car cela peut amener des conséquences non pas en secret mais en public. Denn es kann Folgen haben, die nicht mehr verborgen sein werden, sondern öffentlich sein Tu werden. commets le péché en secret, Du kannst in der verborgenen Sündige tun, mais
le diable t'expose en public. Aber der Teufel bringt deine Sünde ins Licht, in der Öffentlichkeit. La Bible dit la mort est entrée dans la maison de Die David. Bibel sagt, so ist der Tod im Haus David eingetreten. Ce n'est pas Goliath qui est venu tuer quelqu'un dans la maison de Das David. war nicht Goliath, der jemand im Haus David umgebracht hatte. Le diable est entré. Das war der Teufel. Il a commencé à Und réclamer. fing an zu reklamieren. Le péché, Die Sünde c'est une grande porte ist eine große que tu Türe, ouvres die du auftust, pour que le diable te réclame. damit der Teufel dich Et reklamiert. voilà pourquoi tu dois examiner tes choses. Und deswegen musst du dein Leben betrachten. Regarde ce qui t'arrive. Schau, was mit dir passiert. Pourquoi tu es réclamé? Warum bist du reklamiert? Est-ce que le diable réclame seulement les projets de Dieu dans ta vie? Geht es nur um die Pläne Gottes, die der Teufel bekämpft in deinem Leben? Ou bien il te réclame parce qu'il retrouve ces choses en toi? Oder bist du reklamiert, weil der Teufel Sünde in dir sieht? Quand tu lis dans Genèse le chapitre 48, Wenn wir im 1. Mose Kapitel 48 le lesen, verset 3 à 4, Vers 3 zu 4, on est en train de parler de Ruben. dann geht es um Rüben. Ruben était le premier-né de Jacob. Rüben war der erstgeborene Jakobs. Mais Ruben a commis le péché en montant au lit de son père. Aber Rüben hat eine Sünde gemacht, indem Geschlechtsverkehr hatte mit einer Ehefrau seines Vaters. Cela veut dire qu'il est sorti avec la femme de son père. Genau. C'est comme ça que maintenant Jacob a maudit Ruben, Und so hat Jakob Rüben verflucht, en lui disant indem sagte, que tu n'auras plus la prééminence. du willst nicht mehr der Erste sein. Dans Genèse chapitre 49, Im 1. Mose Kapitel 49, Genèse 49, le verset 3 à 4. 1. Mose 49, Vers 3 zu 4. Ruben a ouvert une porte de la malédiction. Rüben hat ein Tür des Flucht aufgetan. Oh, Jacob lui a dit que tu n'auras plus la prééminence. Und Jakob sagte zu ihm, du willst nicht mehr der Stärkste Tu ne sein. seras plus le premier Du willst nicht mehr der Erste sein. à cause Aufgrund du péché. der Sünde. La vie de Ruben était réclamée. So wurde das Leben Rüben reklamiert. Quelle est la porte que tu as ouverte Was ist denn die Tür, die du aufgemacht qui a hast, donné l'accès au diable de réclamer ta vie? wodurch der Teufel Zugang bekommen hat, um dein Leben zu reklamieren? Répands-toi seulement. Tut Buße. C'est comme ça que cette porte va se faire. Und so wird sich diese Türe zumachen. Troisième porte que je veux parler ce soir, Als dritte Tür, worüber ich heute Abend sprechen will, c'est les hôtels familiales. das sind familiärische Altar. Les hôtels familiales, Familiärische Altar, c'est parmi des grandes causes qui créent de réclamations dans la vie de plusieurs. sie zählen unter wichtigste Türen, wodurch das Leben von vielen Menschen reklamiert werden. Quand tu lis dans Juge chapitre 6, Liest du in Richter Kapitel 6, à partir du verset 25, ab dem Vers 25, la Bible est en train de parler de Gédéon. die Bibel spricht über Gedeon. Je vais lire ça rapidement. Das lesen wir ganz schnell. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, je lis dans Juge le chapitre 6, le verset 25 à 26. Richter Kapitel 6, Vers 25 zu 26. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans. Renverse l'autel de Baal qui est à ton père et bat le pied sacré qui est dessus. Seulement le verset 25. Vers 25. Und in jener Nacht sprach der Herr zu ihm, nimm den Stier, der deinem Vater gehört, und zwar den zweiten Stier, der 7-jährige ist, und reiße den Altar des Baal nieder, der deinem Vater gehört, und hau das Aschera-Standbild das dabei ist. Ça, c'est parmi des grandes portes de réclamation dans la vie Das de quelqu'un. sind größere Türen der Reklamationen im Leben von Menschen. Gédéon, Israël traversait un moment difficile. Israel ging durch eine schwere Phase. Et la Bible dit Gédéon battait le pain au pressoir. Und die Bibel lässt uns wissen, dass Gedeon am Arbeiten war. En quelque sorte, il cherchait à trouver des solutions
pour donner au peuple d'Israël. suchte also Lösungen, das Volk Israel zu helfen. Mais or, il y avait les causes qui avaient créé ce problème. Es gab aber Quellen, die wirklich das Problem hervorgerufen hatten. La Bible dit pendant 7 ans, ils étaient dominés par leurs ennemis. Und die Bibel lässt uns wissen, 7 Jahre lang waren sie von dem Feinde geherrscht. Il y a des moments tu pries comme si ta prière là, Dieu n'écoutait pas. Es gibt Phasen, wo du betest und es ist so, als würde Gott dein Gebet nicht zuhören. Tu utilises tous tes efforts dans la vie, rien n'avance. Du nutzt alle deine Bemühungen, aber das ändert nichts. Tu es belle, mais tu rencontres plusieurs hommes, le mariage ne vient Du pas. bist eine sehr hübsche Frau, du begegnest mehrere Männer, aber du heiratet nicht. Bien-aimé de Dieu, il y a les hôtels familiaux. Geliebte des Herrn, es gibt familiärische Altar. Malgré les efforts que Gédéon fournissait, Trotz aller Bemühungen von Gideon rien ne pouvait avancer, könnte nichts vorankommen, tandis que les hôtels familiales étaient là. solange diese familiärische Altar da waren. La Bible dit Dieu lui a rencontré. Die Bibel sagt, der Herr begegnete Il ihm dit que lève-toi und sagte zu ihm, steht et auf délivre le peuple und d'Israël. befreie das Volk Israel. Mais Dieu ne pourrait pas opérer cette délivrance tandis qu'il y avait les hôtels qui parlaient. Aber Gott könnte diese Befreiung nicht verwirklichen, solange dass es Altar gab. Les hôtels étaient bâtis par le père de Gédéon. Und dieser Altar war gebaut von dem Vater Gideon. Dieu lui a dit il faut d'abord démolir Und l'hôtel. Gott sagte zu ihm, du musst zuerst diese Altar reißen. Nous avions des familles où on a bâti des hôtels. Wir haben Familien, wo Altar gebaut worden sind. Il y a quelqu'un peut-être qui a l'argent et il est allé, il a donné peut-être le mariage de ses enfants, que ses enfants ne doivent pas se marier. Es gibt jemanden, der zum Beispiel Geld hat und hat einfach alle Ehre seiner Kinder geopfert, sodass die Kinder nie heiraten können. Je priais pour une famille Ich habe für eine Familie gebetet, où un oncle avait vendu. Donc il est allé chercher ce gris-gris pour se faire de l'argent et il a donné le mariage de toutes ses nièces. wo ein Onkel wirklich zu Hexerei-Leute gegangen ist und hat die Hochzeit von alle seine Nichte verkauft. Dans cette famille-là, malgré les belles femmes, personne ne pouvait se marier. In dieser Familie, trotz so viele schöne Frauen, könnte keine heiraten. Jusqu'à ce que le Seigneur nous a révélé qu'il y avait un hôtel qui parlait. Bis zu dem Punkt, dass der Herr uns offenbart hat, dass es ein Altar gibt, der dabei war zu sprechen. Et nous avons prié, détruit cet Und hôtel. wir haben gebetet und diese Altar zerstört. C'est comme ça maintenant, dans cette famille-là, les gens sont tentés de se marier en Und désordre. seitdem haben in der Familie Hochzeiten angefangen. Il y a des familles où les gens ont sacrifié les enfants. Es gibt Familien, wo Leute Kinder geopfert haben. Toi, tu te retrouves seulement, les enfants sont en train de mourir Du befindest dich nur in einer Situation, wo die Kinder sterben et sans connaître la source. und du weißt nicht mal warum. Il y a ces choses-là. Es gibt solche Il y a des Situationen. familles où on a sacrifié le travail des gens. Es gibt Familien, wo die Arbeit von Menschen geopfert wurde. Tu ne trouves pas le Du travail. findest keine Arbeitsstelle. Il y a des familles où on a sacrifié, les gens ne devaient pas devenir riches. Es gibt Familien, wo Reichtum geopfert wurde. Leute können nicht reich werden. Même si tu fais n'importe comment, tu Egal avances, wie tu sehr redescends. du Tu avances, arbeitest, tu du redescends. willst vorangehen, aber dann wieder rückwärts. Du willst vorangehen, aber dann wieder Et ce rückwärts. qui est mauvais en ce qui concerne les hôtels familiales, Und das, was schlecht ist mit familiärischem Altar, la personne qui a bâti l'hôtel, même s'il meurt, mais l'hôtel ne meurt pas. die Person, die den Altar gebaut hat, auch wenn die Person stirbt, wird dieser Altar nicht sterben. Bien-aimé, je parle de cela, j'ai tellement de témoignages sur cette affaire. Geliebte des Herrn, ich rede darüber und ich habe so viele Zeugnisse La diesbezüglich. personne a bâti l'hôtel Die Person hat den Altar gebaut, où il a décidé de sacrifier certaines choses dans sa famille. wo die Entscheidung getroffen hat, bestimmte Sachen in seine Familie zu opfern, Il meurt, zu opfern und mais l'hôtel stirbt, continue à parler. aber den Altar spricht weiter. Il y a d'autres familles, tu vois seulement, il y a beaucoup de fous.
Es gibt Familien, wo du nur merkst, es gibt viele Leute, die verrückt werden. Mais la personne qui avait bâti l'hôtel est partie depuis. Aber die Person, die den Altar gebaut hat, ist längst verstorben. Et la solution dans ça, Und die Lösung il dabei faut d'abord identifier qu'il y a un hôtel qui ist parle. es zuerst zu erkennen, dass es einen Altar gibt, der spricht. Lorsqu'il y a l'hôtel familial, Wenn es familiäre Altar gibt, il y a les réclamations obligatoires. dann werden Reklamationen desto facto stattfinden. Tout ce qui naît dans ces familles est réclamé. Alle, die in der Familie geboren sein werden, werden Ne dis pas que reklamiert. moi je suis enfant de Sag Dieu. nicht, ich bin ein Kind Gottes. Tu es enfant de Dieu. Du bist ein Kind Mais du fait Gottes. que tu es né dans cette famille, Aber dadurch, dass du in der Familie geboren tu bist, vas être réclamé d'abord. wirst du zuerst reklamiert. Jusqu'à ce que tu identifies Bis du es erkennst et que tu pries pour ça, und dass du dagegen tu es betest délivré. und davon befreit wirst. Parce que Simon était réclamé. Denn Simon war reklamiert. Il était enfant de Dieu. Der war ein Kind Gottes. Il était disciple de Er war Jésus. ein junger Jesus. Il marchait avec Jésus. Er war unterwegs mit Il Jesus. dormait avec Jésus. Er übernachtete, wo Jesus übernachtete. Mais il était réclamé. Aber der wurde reklamiert. Et voilà pourquoi je viens te dire ce Und soir. deswegen sage ich dir heute Abend, Il y a des choses que tu veux avoir es gibt Sachen, die du haben willst, qui ne dépendent pas de tes capacités. die nicht von deinen Fähigkeiten abhängen, Parce qu'il y a une force qui te denn réclame. es gibt eine Kraft, die dich Tu as zurückhält. des capacités, Du hast mais tu Fähigkeiten, n'arrives pas. aber das kriegst du nicht Parce qu'il y a hin, des hôtels familiales. denn es gibt familiäre Il y a Altar. d'autres hôtels familiales qui par rapport à la santé. Es gibt bestimmte familiäre Altar, die die Gesundheit betreffen. Tu vas voir seulement, tout le monde a souvent ce problème de santé. Du wirst merken, in der Familie kommt es sehr oft vor, dass Leute diese Krankheit Et parfois, haben. beaucoup de personnes meurent à cette Und maladie. manchmal viele sterben darunter. Réclamation familiale. Familiäre Reklamationen. Et voilà pourquoi Dieu a dit à Gédéon, Und deswegen sagte der Herr zu Gideon, démolis l'hôtel qui a été bâti par ton zerstör père. den Altar, was von deinem Vater gebaut wurde. Ça te réclame Es reklamiert et sich ça ne peut pas t'aider à und avancer. es kann dir nicht helfen voranzugehen. Aujourd'hui, nous allons limiter ici Für heute werden wir sur aufhören le cause de réclamation. bei der Quelle von Reklamationen. Nous avions parlé de 3 causes de Wir réclamation. haben über 3 Quellen gesprochen. Première cause de réclamation, Als allererste Quelle c'est le diable qui combat les plans de der Dieu dans ta vie. Teufel, der die Pläne Gottes in deinem Leben bekämpft. Et deuxième cause, Als zweite Quelle c'est le péché que tu die commets toi-même Sünde, die personnellement. du selbst gemacht hast, Tu ouvres la porte au diable. wodurch Türe zu dem Teufel Et aufgemacht troisième cause, Als dritte Quelle c'est les hôtels familiales. familiärische Altar. Cela veut dire que la famille, il y a quelqu'un qui est allé consulter, qui a fait une alliance avec le monde occulte. Es heißt, in der Familie gibt es jemanden, der irgendwo gegangen ist und er hat ein Bündnis geschlossen mit der Mächte der Et Dunkelheit. c'est comme ça que les autres sont Und réclamés. so werden andere weswegen Mais reklamiert. dans toutes ces choses, Aber in all diese Sachen il y a la réponse que je viens de te donner. gibt es eine Antwort, die ich dir heute geben Si tu will. crois ce soir, Wenn du heute Abend le glaubst, Seigneur va te wird délivrer. der Herr dich befreien. Voilà, nous sommes là maintenant pour la prière. Jetzt wollen wir beten. Le jeudi prochain, nous allons parler Nächsten Donnerstag werden wir la résolution de réclamation. über das Thema sprechen, die Lösung für Quelle est la Reklamation. solution contre le réclamation? Was ist denn die Lösung gegen Reklamationen? Et maintenant, nous sommes là pour prier. Jetzt wollen wir beten. Si tu te retrouves parmi ces points que nous avions Wenn parlé, du merkst, eine dieser Punkte, was wir erwähnt haben, betrifft dich, nous sommes là pour ça. dann sind wir da für dich. Si tu es réclamé parce que le plan de Dieu dans ta vie, Bist du reklamiert aufgrund der Pläne Gottes für tu dein peux Leben? appeler, nous allons prier. Dann Le kannst du téléphone est déjà anrufen und wir disponible. werden beten. Wir sind schon verfügbar. Tu peux appeler et Du kannst partager. anrufen. Tu peux appeler, nous allons prier. Du kannst uns anrufen und wir Je ne werden sais pas ce für dich qui te beten. réclame. Ich weiß nicht, was reklamiert, was Le dich Satan a reklamiert. réclamé Job. Der Teufel reklamierte Job. Il a réclamé la vie de Job. Reklamierte das Leben von Job. Il a réclamé la famille de Job. Reklamierte die Familie Job. Mais il n'a pas atteint le but. Aber hat das Ziel nicht erreicht. Alléluia. Halleluja. Pourquoi? Parce Warum? qu'il n'a pas tué Job. Weil nicht Job umgebracht hat. Malgré qu'il a tué les enfants de Job. Obwohl die Kinder Job umgebracht Mais hat. Dieu a restauré la famille de Job plus qu'avant.
Aber Gott hat die Familie Job wiederhergestellt. Cela veut dire que le diable, il avait échoué. Es heißt, der Teufel hat Misserfolg Si le gehabt. diable réclame le plan de Dieu dans ta vie, Reklamiert der Teufel die Pläne Gottes in deinem il Leben, va échouer. dann wird Misserfolg Voilà, haben. tu peux nous écrire, tu peux nous Du kannst appeler. uns schreiben, anrufen C'est 015 auf die Nummer 015 90 90 19 19 64 46 841. 800 015 015 90 19 19 90 19 voilà 64 841. 64 841. Nous sommes là, le téléphone est Wir disponible sind jetzt da für euch et nous allons prier pour toi. und wir werden für dich Ou beten. soit tu nous écris seulement. Oder du kannst uns auch schreiben. Nous sommes là pour prier. Wir werden für dich beten. Voilà. Le Seigneur est là pour toi ce Der soir Herr ist für dich heute Abend da. et il veut stopper ces réclamations. Und will ein Ende zu dieser Tandis que je suis Reklamation tantôt de setzen. parler, Während ich spreche, je suis en train de voir les chaînes de l'ennemi qui est en train de tomber. sehe ich, wie die Kette des Feindes fallen. Là où le diable te réclamait à cause du projet de l'Éternel, Da, wo der Teufel dich reklamiert hat aufgrund der Pläne Gottes. celui qui a mis ce projet dans ta vie Derjenige, der diese Pläne für dein Leben empêche l'ennemi bestimmt de hat, t'atteindre au nom de der Jésus. wird es verhindern, dass der Teufel dich erreicht. im Celui Namen qui a Jesu. mis ce projet dans ta vie, Derjenige, der diese Projekt in deinem Leben reingebracht hat, il est plus fort que tes ennemis. der ist mächtiger als deine Feinde. Que le plan de l'ennemi Die Pläne des Feindes contre le projet de Dieu dans ta vie gegen den Pläne Gottes in deinem Leben, soit arrêté au nom sie de sind Jésus. jetzt gestoppt im mächtigen Namen Je viens Jesus. stopper la main de l'ennemi Ich contre ta vie. stoppe das Hand Gottes in deinem Leben Dans le nom puissant de im Jésus. mächtigen Namen Jesus. Voilà, il y a une personne déjà qui nous a écrit, Da hat uns jemand angeschrieben. qui dit qu'il a il a le problème contre les hôtels familiales. Die Person sagt, sie hat Probleme mit familiärischen Alter, Les esprits de limitation, de blocage. Geister der Einschränkungen und auch Blockade. Nous allons prier. Wir werden beten. Le diable vient créer des limitations Der devant notre sœur. Teufel kommt und bringt Einschränkungen vor unsere Schwester, Qu'elle n'aille pas très loin. damit sie nicht vorankommt im Et des Leben. blocages dans sa vie. Und der Vorruf Blockade. Nous allons prier contre ça. Wir werden dagegen Seigneur beten. Dieu Tout-Puissant, Herr allmächtiger Gott. la Bible me dit ceci. Die Bibel lässt mich Folgendes Tu es le wissen. Dieu de toutes Du possibilités. bist der Gott aller Rien Möglichkeiten. n'est impossible à toi. Nichts ist dir unmöglich. Je viens prier pour ma sœur. Ich bete für meine Schwester, Que le lien de limitation tombe dans sa vie. dass die Bündnisse der Einschränkungen fallen in ihrem Que Leben. cet hôtel que l'ennemi avait bâti dans sa famille, Dass diese Altare, was der Teufel in seinem Leben gebaut hatte, afin de limiter les gens de ne pas avancer. damit Leute eingeschränkt werden, Tandis que je voranzukommen. suis tantôt de prier, Während ich bete, cet hôtel est tantôt d'être détruit. fällt diese Altar um. Que l'hôtel de limitation Die Altar der Einschränkungen contre la famille de ma sœur gegen dem Leben meiner Schwester soit complètement démoli. ist jetzt vollkommen zerstört. Que l'hôtel de blocage Die Altar von Blockade soit complètement sind démoli. jetzt vollkommen Je vertiegert. viens prier maintenant. Ich bete jetzt. La Bible dit, Die Bibel sagt, celui qui a l'Esprit de Dieu, derjenige, der den Geist Gottes in sich trägt, il est comme le vent. der ist wie der Wind. Le vent souffle là où il Der veut Wind blüht, wo er et will, personne ne peut l'arrêter. und keiner kann ihn stoppen. À partir de maintenant, Von nun an, les gens seront instoppables dans cette famille. Leute werden uneinschränkbar sein in der Quel Familie. que soit le domaine que le diable les avait limités. Egal in welchem Bereich sie eingeschränkt Je viens waren, prier maintenant bete ich jetzt, qu'ils soient débloqués au dass nom sie de Jésus. vollkommen freigesetzt werden im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà, vous pouvez écrire vos sujets Ihr de könnt prière weiterhin eure ou soit vous Gebetsanliegen appeler, nous sommes là. mit uns teilen, entweder schreiben Pour oder prier pour vous. anrufen. Wir sind da, um für euch zu beten. Nous avons parlé de l'autel du péché, de l'autel de Satan, des réclamations de Satan
Et nous avons parlé des hôtels familiales. Wir sprachen über Reklamationen von dem Teufel, über Reklamationen, die hervorgerufen sind durch die Sünde und auch über familiäre Altare. Là où tu te sens réclamé, Da wo du merkst, dass du tu betroffen peux bist, écrire. kannst du schreiben Nous allons prier pour toi. und wir werden für dich beten. Là où tu sens qu'il y a une culpabilité de péché, Da wo du merkst, du hast ein Schuldgefühl aufgrund der Sünde, la Bible me dit ceci. die Bibel sagt mir Folgendes. Celui qui cache ses transgressions Derjenige, der seine Sünde verbiegt, ne prospère pas. wird nicht Mais vorankommen. celui qui l'avoue Aber derjenige, der seine Sünde erkennt, obtient miséricorde. ihm wird Barmherzigkeit gezeigt. Ne cache pas tes péchés. Du solltest deine Sünde nicht mehr verbergen, Tu es tenté de donner au diable l'accès. denn dadurch gibst du dem Teufel Zugang. Et voilà pourquoi ce soir, Und weswegen heute le Seigneur veut te libérer dans ça. will dich der Herr befreien davon. Voilà, nous avons une personne qui nous a écrit. Wir haben jemanden, der geschrieben hat, Elle souffre, elle et sa famille, elle souffre de réclamations familiales. die Person sagt, ich leide mit meiner Familie unter familiären Reklamationen. Personne n'a le travail, Keiner arbeitet, pas de mariage. keine Ehe wird Elle geschlossen. n'arrive pas à avancer malgré qu'elle est même en Europe. Die Person schafft es nicht mal voranzugehen, obwohl die Person in Europa ist. Elle tourne sur place. Also das ist nur, die Person bleibt einfach stehen. Les études, même la formation, elle n'arrive pas à trouver. Studium funktioniert nicht und sie schafft es nicht mal, eine Ausbildung zu Le finden. réclamation n'a pas besoin de visa. Reklamationen brauchen kein Visum. Le réclamation n'a pas besoin de visa. Reklamationen brauchen kein Visum. C'est pas parce que tu es en Europe que tu ne peux pas être réclamé. Nicht weil du in Europa bist, wirst du nicht reklamiert. C'est pas parce que Nein. tu es en Europe que les esprits ne peuvent pas arriver. Es ist nicht, weil du in Europa bist, dass die bösen Geister nicht hier ankommen werden. Nous allons prier pour la personne. Wir werden für die Person Que beten, le Seigneur puisse le libérer. dass der Herr die Person befreit. La personne qui a écrit, Die Person, die geschrieben mon hat. frère, je vais te dire ceci. Ich will dir sagen, mein La Bible Bruder, dit, si tu crois au Seigneur, die Bibel sagt, wenn du an den Herrn glaubst, tu seras sauvé, toi et ta bist du femme. errettet, du sowie deine Familie. Je proclame Ich maintenant proklamiere jetzt, que tu sois libéré de ces dass du réclamations. freigesetzt wird von dieser À Reklamation. partir de maintenant, Von jetzt an. Dieu a dit à Josué Gott sagte zu Joshua, que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. dieses Buch des Gesetzes sollte sich nicht von deinem Mund entfernen. Médite les jours et nuits. Meditiere drüber tags und Et nachts. tu vas réussir à tout ce que tu vas Und entreprendre. so willst du erfolgreich sein in all dem, was du Là où unternehmen tu willst. avais échoué, Überall, wo du Misserfolg hattest. maintenant tu vas essayer, tu vas réussir. Jetzt wirst du es probieren und erfolgreich sein. Les échecs du passé Die Misserfolge von sont gestern enterrés maintenant. sind jetzt begraben worden. Quel que soit le lien de réclamation, Egal was für Bündnisse der Reklamationen da je viens waren. briser cet hôtel familial qui Ich parle. zerbreche diese familiäre Alter, was spricht. Quel que soit le sacrifice qui a été fait, Egal was für ein Opfer da gemacht wurde, le sang de Jésus, das Blut Christi c'est le sacrifice par excellence pour ta délivrance ainsi que ta famille. ist ein Opfer, der exzellent ist, wenn es um die Befreiung deiner Person und deiner Familie kommt. Que cet hôtel soit remplacé par la croix de Golgotha. Diese Alter wird jetzt ersetzt durch das Kreuz Golgotha. Là où le Seigneur a dépouillé les Da, réclamations. wo der Herr wirklich die Mächte von Reklamationen entmacht hat. Je proclame le mariage dans ta Ich famille, proklamiere Hochzeiten in deiner le travail Familie. dans ta Ich famille, proklamiere Arbeit in deiner la Familie. réussite dans vos Ich études. proklamiere Erfolge in Dans le eurem nom puissant Studium. de Jésus. Im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà qui encore, Wer noch? si tu peux appeler, tu peux appeler. Willst du anrufen, dann kann Nous ich sommes en das auch direct. tun. Wir sind live. Tu peux écrire ou soit tu appelles. Du kannst entweder anrufen oder schreiben. Nous sommes là pour prier. Wir sind da für das Gebet. Halleluja. Voilà, tu peux écrire ou soit tu peux appeler. Du kannst entweder anrufen oder schreiben. Nous avons encore 5 minutes Wir haben noch 5 Minuten pour Zeit, prier. zu beten. Il y a des gens qui sont réclamés par les Es hôtels, gibt Leute, die reklamiert sind durch même si tu Altar. n'as pas écrit.
auch wenn du nicht où tu geschrieben n'as pas hast appelé. und weder angerufen Nous hast. prions que ces hôtels soient complètement détruits. Beten wir, dass diese Altar vollkommen zerstört Et werden. si c'est le péché qui a ouvert une porte dans ta Und vie, ist es eine Sünde, die die Tür in deinem Leben aufgetan tandis hat, que je suis en train de parler, während ich hier que spreche, tu regrettes ce péché bete ich, dass du diese Sünde et bereust que tu ouvres ton cœur à Dieu und dass du dein Herz zu dem Herr auftust et que le Seigneur puisse und dass prendre der la Herr place. Stellung in deinem Herz nimmt. Nous allons prier pour une autre personne qui a Wir écrit. beten für eine andere Person, die geschrieben hat, C'est la délivrance de réclamations familiales sie will befreien werden von familiärischen et Reklamationen des anciennes relations. und auch von alten Beziehungen. Nous allons prier Wir beten, que le Seigneur puisse délivrer notre dass der sœur Herr unsere Schwester befreit et même les difficultés financières. und auch, dass sie frei wird von allen finanziellen Schwierigkeiten. Prions dans le nom puissant de Lass Jésus. uns beten in Seigneur, je mächtigen vais Namen prier pour Jesus. ma sœur Dieu de gloire. Herr, ich bete für meine Schwester, Herr der Herrlichkeit. La Bible dit, Die Bibel sagt, c'est en croyant du cœur wenn wir in unsere Herzen qu'on glauben, parvient à la justice. dann kommen wir zur C'est en Gerechtigkeit. confessant de la bouche Bekennen wir es aber mit unserem Mund, qu'on parvient au salut. dann erreichen wir das Je Heil. viens prier pour ma sœur. Ich bete für meine Schwester. Seigneur, que tu ne te reposes pas. Vater, du solltest dich keine Ruhe Ce geben. soir, Heute Abend noch qu'elle entre, Seigneur de gloire, à un nouveau départ. tritt sie einen neuen Anfang ein. Que toute force de réclamation familiale Alle Mächte der familiären Reklamationen n'ait plus l'influence sur elle. sollte keinen Einfluss mehr auf sie Que la haben. réclamation familiale Familiäre n'ait plus Reklamationen l'influence sur sollte elle. keinen Einfluss auf sie mehr haben. Maintenant, Von jetzt elle an va avancer au nom de wird sie Jésus. vorangehen in mächtigen Et que Namen Jesu. toute ancienne Und relation alle alte qui Beziehungen, retient sa vie afin de ne pas avancer, die ihre Leben zurückhalten, damit sie nicht vorankommen. je viens prier que ces relations soient brisées. Ich bete, dass diese Beziehungen Ces zerbrechen relations werden. qui deviennent des maris de nuit, Diese Beziehungen, die wie geistliche Ehemänner je werden. viens les chasser dans sa vie dans le Die nom puissant bringe de ich zum Jésus. Fliehen in ihrem Leben im mächtigen Namen Jesus. Père, ils n'étaient pas mariés. Vater, sie waren nicht verheiratet. Seigneur de gloire, je viens prier Und Herr der Herrlichkeit, que ich ces bete, relations anciennes dass diese alte qui Beziehungen, n'avaient ni fondement, die kein Fundament ni hatten, place dans sa die vie, keine Stellung hatten in ihrem Leben, totalement disparaissent. dass sie vollkommen Et verschwinden. aujourd'hui, Und heute noch, donne-la le mari que tu avais prévu pour schenk elle. ihr der Ehemann, was du für sie Nous vorbereitet voulons la voir hattest. mariée Wir wollen es sehen, wie dans sie le nom puissant heiratet. de Jésus. In mächtigen Namen Et je viens Jesus. chasser la pauvreté Und financière dans sa famille. ich bringe die finanzielle Armut in ihre Familie zu fliehen. Au nom de In Jésus. mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà, est-ce qu'il y a encore quelqu'un qui a un sujet de Gibt prière? es Dernier noch sujet. jemand, der ein Gebetsanliegen hätte? Merci beaucoup. Nous allons Vielen clôturer Dank. la Jetzt prière wollen pour ce wir soir. für heute Donc Abend celui das qui va nous écrire Abschlussgebet peut nous écrire sprechen. toujours. Ihr könnt auch im Nachhinein eure Je Gebetsanliegen vais rappeler schicken. encore notre numéro. Ich erinnere uns an unsere Nummer. Tu peux toujours nous écrire. Da kannst du schreiben. Pour ceux qui ne sont pas en Allemagne, Für all diejenigen, die nicht in Deutschland sind, écrivez-nous sur WhatsApp schreibt uns auf WhatsApp 0049 0094 15 15 90 90 96. 19 J'ai oublié. 0049 nu- 15 15 90 90 19 19 64 64 841. 841. Voilà, tu peux nous écrire sur WhatsApp. Da kannst du uns schreiben auf WhatsApp. Et celui aussi qui veut faire un don ou une offrande, Und wer auch ein Opfergabe oder eine Gabe machen notre möchte, numéro de compte de l'église est toujours là sur la barre latérale de votre ordinateur. ihr habt eure Bankkonto auch bei der Beschreibung zu sehen. Unser Merci beaucoup. Bankkonto. Nous allons prier. Vielen Dank, wir wollen jetzt beten. Seigneur, nous te disons grandement merci ce soir. Herr, wir
sagen dir einen riesigen Dank parce heute que tu nous as Abend. permis de communiquer ce que tu avais prévu. Denn du hast es möglich gemacht, dass wir dein Wort weitergeben. Nous prions, Seigneur, afin que ce message puisse avoir de l'impact Wir dans la vie de beten, tout un oh chacun Herr, qui dass l'a diese suivi. Botschaft einen Einfluss ausübt im Leben von jedem, der es Nous voulons voir zuhört. des témoignages Wir wollen Zeugnisse sehen. dans le nom puissant de Im Jésus. mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Voilà, vous pouvez aussi nous envoyer votre témoignage sur le même numéro. Zeugnis könnt ihr auch uns zukommen lassen durch die gleiche Nummer. Que le Seigneur vous Der bénisse. Herr segnet euch. À nous revoir encore le jeudi prochain. Und wir sehen uns am nächsten Bye Donnerstag. bye. Tschüss.